Kedamtang Phaikuni niphai 29 arni Borjan constituency arlo Hidipi ahithi along MS Karbi Coalition NGO pen chepatirpi ponsi kedukdet arat atum aphan anam en-epin pen mihip keron asai dengpon. Mihip keron amei along MS Karbi Coalition NGO Borjan in-charge Rasong Kro pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen Supervisor Manager Manap Terang, Borjan rat asai klembang Surendra Singnar lapen rong asar atum chetongdun. Bangso ahut rat aphan MS Karbi Coalition NGO kemang alamthe aphuthak thanpon. Lapen labangso mihip kachethor ale aphuthak ta rat aphan than pachinipon. Supervisor Manager Manap Terang pen kachingki ahut nangkapachinidun ke, MS Karbi Coalition NGO pen akemang lake Karbi Anglong angkang keduk kelak arat do-an aphan sitame nelitum labangso mihip kapale-etji aphansi klemponbomlo. Bangso aphi current abulb, solar, lang afilter lapen kaprek kaprek ahormu ta keron padoji pusi ningjepon. Ke lahenlo, Karbi Anglong angkang keduk kerak arat do-an aphan sitame labangso asoka kepale-etji aphansi itum klemponbomlo yo, mate process bomlo. Pai isi ke lalo, itum MS Karbi Coalition abitung ahin pen ke lalo je non soka rondet pen aphi current abulb keronji ta doji, lapen solar keronji ta doji, lapen filter keron, kaprek kaprek ahormu keronji ta nelitum along doji, lasi process bomlo, kechengsi abang lake isi pilot project si nelitum klemponbomlo. MS Karbi Coalition NGO team atum kacherap pen rat aphan kerap pon thek abangke chorolo. Athe Borjan apharman lapen kedukdet lapen kelongdun nangji atum an aphan kerap lapen nangkelang apot choro parpiklo. Lapen kevangjilang arni ta puthot tovar nangcholang thulo pusi rat asai klembang Surendra Singnar pen ningjepon. La, ilitum kachinghon ex EM lo, Roton Ingti sir, alangli chepaduk, alangli initiative pen ajoine, la Messrs Karbi Coalition, labangso NGO pen ajoine, rat aphan kerap, apen aparata, ladak Borjan ahavar keboi arat atum aphan seta, alanglitum aning keme kangjinso kedo pen ajok bang 200 household lo, mate housewife atum aphan kepon, amen kepon pen ajok, nelitum Borjan ahavar pen alangtum aphan choningri pon pen ajok alangtum, nelitum lam kroilo, pen nelitum ako choro thulo. Bangso mihip rat aphan keron pon thek aphuthak rat pen kachoro pajirpon. Nangchun bor-idetlo dei. Oh. Suka, ko-an lo, si ko-an lo kelong ke? Si ko-an lo kelong? Si ko-an lo kelong suka? Suka ko-an si longpo? Oh. Kali hini pu kelong? Oh, oh, oh. Tara. Te non ke koson lo, mane ning karong lo bodi? Ning arongpik lo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.